Kalau beli selang water heater nih Kak, saya ada yang lentur kayak gini. Mereknya dari Matsunaga. Nih lurus kayak gini bisa, kalau dibengkokkan kayak gini juga bisa. Nah, lentur banget. Sudah ada 3 lapisan Kak nih, tengahnya aluminium ya Kak. Jadi mantap banget. Nah, ini tahan maksimal suhunya sampai 95 derajat Celcius. Mantep banget Kak. Nah, untuk ukurannya ada 3/4 ada, setengah in ada, 1 in juga ada. Sesuaikan sendiri Kak. Nah, ini kakak belinya per meter ya Kak. 1 meternya segini.